Hawkins yn edrych i cremannu'r bêl tuag at y gornel ucha. Oedd angen arbediad ardderchog gan Luke Armstrong. O'ch chi'n gwybod yn iawn beth oedd e moyn wneud, yn cremannu'r bêl na. Postyn agosaf, peniad pwysig gan... Mae foli na gan Rhys Brwsi, ond arbediad rhagorol arall gan Luke Armstrong. Cyfle arall fan hyn rwan yr ergyd. Mae'n arbediad gwych gan Harry Johnson yn hedfan drwy'r awyr ac yn troi'r bêl dros y traws. Seityn newydd yn dod. Am arbediad campus gan Alex Pennock. Fe oedd yn edrych o fod hwnna'n hedfan i gornel ucha rwydd, ond hedfan ar draws nath Alex Pennock.